Itu mama ada na. Di ama dan kolay lala mangusaw. Awa ang namoy ko. Di ama mangusaw di ama na muwe ko. Di awa ang namuwit. Bana lagi banyak. Tapi macam lo perangai yo. Ibu wanati dan di kini gua. Nunsugang lah jauh lah rumah lo, nunsugang lah jauh lo tinggal yo. Banyak anak banyak lo perangai yo. Malang bana den ba mimpi. Yonan baraso indah kata jangkau. De pangalan de tangan sayu joa kaden nule. Buanan tinggi di rantiang awan. De pangalan di tangan sayu joa kaden nule. Buanan tinggi di rantiang awan. De, ninsalia lama de luah. Emak dia mah rato ko. Udah junitun tapi lo kapulang tua. Sulit lah kata lu ah. Bamanu tapi pintu emak dan ah. Mak! Diang. Jangan mato angko. Duduk lang sekolah. Mula lawi yo, bana kamarato din sekolah diang. Wah diang ke sekolah kayak badu dong. Tu di ratoan nama kalau dari jalanan mau di koroma. Yung pala dang itu na ding ini ko niya. Banak li banyak. Ada nang kayu, ada nang bansai. Kumana bansay Eden? Yun ang kabansay ko kamanolong ako nyo. Yo, nang kayo na daw tumanya si buwe kayo wato nyo. Nang bansay jo nang paguno nyo ma. Nabuliah ko returo kakaang yo tuma jawa dake kakaang yo tuma. Yo kaka na ma kalau kayo to nyo natakana ka jo nang bansay ko ko do lema. Arin ka kayo na kakaang to din sayang ka kayo eh. Kuwaang ng bansay din sayang ka bansay ang lo. Yun ang kayo, yun ang tapandang ni Manyo Match. Adi ng bansay ko, yo, hinoy, di din na. Baata ka to na munchong iche. Yo, inyo ng pamamanuan nyo. Ang kayo, yo, adi ng bansay ko ba? Tantura na ilubo at di din ng palang labo din sayang sa nalahe ka na. Wati ama na tantura di din daw. Tapaninggarin, buko, adi lo mabuburuan. Paano po na tuwa na munchong mga iche na mo eh. Yo, tasisya na ng padima ng bansay ko. Antang bansay din tasisya sa wedin. Ibuat di din diri tahu dia ang murid ko. Ibuat di din ma. Dia ada sayang sa lalang bansay jadi nang kayo jadi sayang sa lalang tapi jagang pulang mo anak tahan na. Pero mak ko bo dito kasi ma. Remen sila tawang kalakang malo din minta din to kasambare. Tawang ka tawang, tomay ka tomay. Ang timon din bababangkwi lo pulang kacang panjang na niyo lo. Bana kabuli badan no. Bagay yo lo. Kecik niyo wak na sayang no, bayo sayang wak kinyo na mele. Nababuwa taruang emak dia minti munde pucubi dia nyo. Nambil untuk kasaywe ka di to. Allah ko mah to kasaywe. Saywe lalidi. Pucha paranci bacam puejo sawi de indah ado piti jo apo kaden bali awa indah bagaji saywe lalidi. Oh, tuan ang keciknya dia nak sayang ke ang. Sodonyo ang apiat di lakang tu. Tuan ang kuit na medley. Wah, pucuk panci kecik mah ada taruh mintimun gak kada nabian di lakang. Pucuk panci dia nambian pa ko. Keciknya dia nak sayang. Di jo dia konto kasaywe dia ke rumah. Ada nak kaya sambal rumah ada itu mengarapi ada ke mama. Bawa ko antana mak aku gas pijang bulang. Lama masuk yo cobi. Mana mama adan? Ambiang lah cobi nyo. Cakon bebek adan. Indua angku indua. Tantu di den indua ada nyo mak. Ngapain pulang lagi ya? Deh, mboluan saywe wa. Mabihan yo kada jo tarui. Mabihan den yo. Aba kecik ni nak sayang ai. Bado sayangan den lah itu sayang sangai dingin yo. Ba kecik kayak sayang kenang kayo tarui. Pan nak wae sodolah nyo. Pucuk ubi ko. Yang pangalan cak din saywe lang cak ako.
Ubi makan di kampung ko nyo. Di bansa idui. Tak lah sekolah. Piti kiamat lah. Nah, lah. Mak, mak, Namanya ko ha. minta piti. Lah pitih daw liya. Kakama kalian berdua. Pahilajo. Po beli. Beli es krim lah. Ko damam lo kedua ne. Pitih yang. Kini mak daw pitih lo ha. Minta ko udang ke bawah lah. Tunggu lo. Ang keceng kenyo minta pitih dah deh. Lelok ngecek udang ko hendak ya. Yeah. Udah. Oi, Minta adia. piti. Pitihan ang kaminta ko dia. piti. Untung muda bo de ko ah. Ko kada makan jo sayo pucubi dan biko diang ko nyo ha. Pitihan ang kaminta namo. Untuk lanjut. Nado udah ba piti do dia. Sesama tiring ko. Peleng kina malalagay kina ko wi minoy bandara beko. Piti ni minta ka wali mau udah ba piti namo eh. De hama ko sana do hado rin nyo. Dili sa bansay ko hidwa pitihan ni suwan na ay minta maya. Halo Din, di mana Din? Halo dah. Wala di yang dekat rumah mak ah. Oh ya ko udah alah ti boleh simpang ke mak ah. Menunggu ojek wah. Ayo yo. Yolah Din ko ojek lah tibo ah. Nah, deko sambung le tunggu lah dulu deh. Ah, ojek dah. Ya. Rumah mak dah. Dah. Jalan. Nasi ojek dah. Dah. Ko ojek wah. Ojek dah. Sudah. Yo. Yo, dah. Yo nya. Sasana dah. Alhamdulillah. Boleh foto keadaannya. Pak, tidak mak dah. Yo cara sila mak dalam mona nak pulang kampung. Yo, nah lama lah. Jauh nak pulang kampung gini ya. Yo, rumah maknya dah kasihnya dah. Apa manganya kerja rumah dia? Ini nak dukar aja, do badan sagadang tu ni misahan mak rumah yo. Badan sagadang tu nak mesti karajo do. Amak tengah tu bantunya payahnya. Adiknya berdua kan di gajian dia mak. Lagi dia cigok gaek do ke rumah. Antu dah wak dia siapa kok, payah wak dia. Amaknya yang ditinggal di rumah nak mau yang mangak nu dah. Mak seorang rumahnya. Iyo tu lah mangkoyo. Kok panjang kan tak ada orang yang tahu dah. Lawak jauh lah kan. Sama dah, manganya aku Yo. mengandung kok. Mak, Salam lah mak. amak mana mana kau. Nih, bawa lah aku tak aku mama. Aku senang ya mak. Siapa kau? Lah ini lalah sancak kau nak Baka bamak ni saya. Aku kira jo. Cali lah kau sia nanti bawa. Ini pulang juga ang jadinya berdua. Iba anak pulang pulo. Apa maknya kau? Balik senang-senang yo. Alhamdulillah, senang taruh. Ya alhamdulillah lah. Lah lancak 4 din bentuk ha. Di anakmu ya yang nandal tembok kau manganamu Itulah dan panik ini dia mikir-mikir ada adik kau. Mbak ajo lai. Yo baale nama punya anak banyak nih kau. Banyak lo tingkah yo. Aduh, manganya siapa tu lai? Manganya. No. Apa itu gini? Nak mah karajo, wae bonggo rumah yo. La ilaha illallah. Adik kecil ni lo dan sayangan nang kayu, sayangan nang bansai. Kecil ni lo dan murid tu tarui. Oh, dayak sih kerajo hari ku rumahnya. Ini tolong ya guys, begitu lanjut guys. Lai, lo buliah kau kecil murid tu adik kau murid tu doh. Ada bertanya nyo. Mengadaya baan nama. Sumari mengadaya. Itulah rekau kecilnya mengalih mengalih memang. Dan caliak kira ngalih langkitang yo. Tangan ni kali. Nah tentu dan doh kau kecil lah kayaknya. Aduh, lai. Mbak aku menangi hang. Ha, nak sialo kau mak. Anak Aden, mbak adik kau teh. Aduh, ya mak ke banak ni. Banak panjang ni, mak kajo maknya. Piu jalan dan kucing mah.
Lah ilai lah. Iyo dia kau dia aku nomor kau gape dua ni kau. Ilahilallah. Dia ang menangi. Dado dia aja udah putih dah. Ayo lah salam lah juga kakak angko lu ah. Lah kadang juga dia dengan sudahnya. Dan tak pitih dia baca dia nomor. Mau jajan, iya mau jajan. Biarlah ada lagi piti dan dia caki sang ini. Kasih. Iya, ini satu lagi yuk. Terima kasih. Iya. Ada lagi lanjut, biar lagi lanjut. Uno buliah murid tuan bana dia bodoh. Pak Ana masih sekali kah dia anyo. Kadang-kadangan weko. Sayang kah dia mah. Mapu ama. Rumah bawah tu aja lo rumah lo pondok. Bi ma le bawah. Yo. Lihat lah ke bawah. Yelah din cuak buat ciguk bala ka bai. Baka ba tu adiang tu mah. Iya. Adik kau kai. Iya kan ada beda ga dia keriden do. Nah buat ciguk awah tu. Iya lah cukup. Pai mak nak. Taruh halu dan ke dalam lu membuat energi. Ija mana ratok-ratok si kolai. Masuk ada di sasanjo ga tersapu ga beko lalu dah orang ga di pantai ga beko. Ada aku nak. Hai, kagak ada aku bangkayang. La ilaha illallah. Allah. Sa ko ah. Meratuk surang rumah. De udah jo ni ari bilo ni pulang ko. Allah. So ko la para sa den tinggal ni. Rumah. Mengangkang rumah sadang ko badan. Ngangkang ba aden ko sigolo usaha den ko mambe ko pa kayu kopi ko kapala wan jujuang kacang. Ilallah. Tuh mak meratuk rumah surang tuh haha. Jadi sesanang jo ni dah. Alhamdulillah lah. Alhamdulillah selesai. Amak den kana mau ni juo nyamah juda. Iyo, ang rumah mah tuh aman celek nama. Tai den calian ni le den kimpau jo patang jo pagi ni. Kau udah diantau ada na di piaman lo sinan jauh ha siang mencari amak lang dah. Yo lai den kimpau jo patang pagi den calia jo apa manuang jo de tapi pintu. Ku mak apa alah gaik nampak dah 60 lebih umur. Ku dapat acuk-acuk jalannya celik-celik. Lai wa kimpau jo dah. Kadang emak tu entah lo lah sama je pajak getek sirah lo balik parang eda. De aden ko anu duda jo jariah kan nolong emaknya dah. Ko jo piti de kada den congko ko lo menci pa junjuang kacang kala dang urang Kalau jo pitih jangan usul puak. Tengok bulan wak kiriman pitih pulang. Kalau pitih payah dia pitih di kampung salah. Yo teleponnya udah tahun ni kami kiriman pitih ke rumah. Untuk bayar mak di rumah. Ko de tu kecil dah yo lah. Den la mo sawo na mak rumah. Pas soal piti biar ada judang musawan. Anya lena amak ko cari rumah. Di jam piti di pangga aleni. Kalau bode ko ba emak yo dah tambah lusuh aja kecil udah tadi ya. Bagi liran awalai ba rumah ada seminggu rumah udah seminggu rumah uniro seminggu. Ada sibuk sangat puak. Beku nak tahu lama di sinan. Tambah ibu hati jo Duda ba Itu aku kaju banyak lah buang. Kau sekali pulangnya. Alah, hampir tahun tak pulang-pulang. tu emak ko kasalam model jo den tinggal ko dah. Ba untung buru ada ko. Kama ipa nolong pulang nyo mama cari nama sen di rumahnya mah. Piti di kiri nanti bulan Yo piti na dapat di panggaan do ni. Deda ai sie ko dah. Kau dah sakit dia kan tahu buat. Bara zaki udah di rantau. Balia lah dia nape buru agak dah untuk nepon udah jo nia. Kan nape jo dia mau nepon tu poru ure hati emak ya. Iyalah, nak do apa kini dah. Nah do dah. Lebih kau lah sore wak cari kakuntir aku. Kemudian apa nancak. Balian deh. Ye. Kan nape jo dia menepon jo emak ko ni ko dah tu. Poru ure hati emak rumah. Bejawan kan nape jo nepon suara we tada ngala sanang jo hati nyo tu. Abi ko din balen na pena nampak muko sakali itu po. Jadi ayo bana tu ni. Allah, Sanang bana ti den tu ni. Lagi sangat zaman kini po. De dia nape na nepong tu lah ni. Ada nandi gigi apa nanti gigi di lekang sini itu mah. Wala to yun. Tuwa nga dia ako do aden na pena do gigi itu gay do ha. Di donan sunku di dene keceurangan saya pepong kecil orang tu. Jaman macam lah beko nyale sore na bayan juda beko. Biala na epong tadi lah. Gimana ada deh?
Jadi. Di ko Bago bo de bisa tuan diba? cala wala ko mama lawana. O sali amma pa man mo jadi pintu na. Kata Kare, boy kare, do Mama, re mama. ti ti tibuan na asa doan eh. Ma. Oh ma. Ama. Mak ke dalam. Ada yang namanya. Dan mbak Iyen tuh kakak gua pulang ah. Wala iso dia mau udah jo ni tadi. Benda. Nah, iya dia lelo sali aku mapurwa din tu kala tadi ya ke bawah. Nana iya gayo ni juda dulu ko. Ko mama, ama kan ba iya tadi ngari din tadi tu Dua ba. lah, Mak. Dua lah wa. Dua lah. Dua lah ni. Dua lah ma. Mbak aku di luar nih. Namanya masuan tau mama de burwa ko entah. Ada tak sasak, nak doge ada buat ya do, tak sasak mana. Dua lah wa nan calo wa. Banyak urusan. Kau yang nelpon dulu yang tadi. Ha. Yo payah wa ma. O kampung ko yo banyak urusan na do na kay kajo yo banyak urusan yo ma. Timang kue karajo, badan gadang, nak bakar rajo. Jadi lama bantu lau. Karajo den siya lo munya na ma rumah. Oke, kayak mak jadi lah bantu itu. Ha. Tua anak kau nak muah minum air yang tengah rumah udah lah. Bisa salah mah. Nak teragak kan masuk ke rumah kan deh. Kalau teragak ke makku, cari Tayo ko, nataraga gayon ni nanya kati mama sekali pulang juda nyo. Jadilah kami payuan tu banyak gua mak wa. Iyo ma. Dia yang kaja gua mak. Kami dek lah sibuk je dengan tahu. Kau beko malam ka balik lah liak. Dinda ka balik lah liak. Tu apuak di rumahnya lah. Nak nanya ke rumah dan lu dah. teragak namanya kelas tibo cari amak kami juga kok. Anak nama ini lah kami sarang kapua. Kau soal biaya, soal apa tanang lama. Ada dan juga beko mau ruhe mengintik bulan kama. Dia aku menyago mak rumah. Udah nak pitih dan naruan doh. Badan tiba rumah dan naruan yo. Nak teragak lah lo di tengah rumah gua doh. Kecilin ku ada seminggu pulang. Kalau rumah lu gak sebulan, nomor bobu pulangan tahun namanya mah. Kau celai. Rasa pai yo kau nyo. Urusan mah sangat mak. Kalau ada mana telepon di tadi dah mak aku ha. Kau lawik dan gua nak bersebok kau joden lai. Di na boleh contoh mangecek do ma balai ko yo sibu di rantau orang seseorang. Karena den badan buruak dia lai rumah menampungnya nama seorang ko ah. Mangai cik mo itu namanya. Na boleh contoh no. Tu ada kau ala tu banyak na pangana de kau mode penyakit pangana lia. Kalau ada rezeki untuk amak sang ini ah. Untuk lanjut amak. Kau gak ada pitih yo. Iyo tu udah sayang kamak dan Di untuk adik buruang ni ko na do ni. lagi ko tanang lah buat titi tanang. Kasih banyak yo ni untuk lancar jo rezeki uni di rantau orang. Amin. Ada tak sak pai mak aku lah menelepon lo orang sibuk bana dan kini ku ah. Bila kau Doa rezeki Di lancar ya. kasih yo ni. Besok dah pulang lihat insyaallah dah cocok selamat siap lama dadah mak. Hello ni. tak katuan na diang yo ba ta sasak wana tu nak mesinggah ku mah den doh. Udah na ba malam gaya mama ko dah. Ya kuah tiket pesawat lah tambik lah. Harus berangkit lagi ni. Tu balik jo dah semalam petang jo hari Yo. dah. Kau berangkit dah puak. Udah itulah dah mak. Kau ditinggal pesawat udah lah. lah. Uni lah jalan lo tadi tu ah. Udah ke barang kek lo balik. Ba kau balik yo malam kini koang ne. Iyo, tiket lah ambil mak. Tu bila kau balik le nak tunggu lo dari ke dulu rumah kau dulu. Indah. Nak boleh kecil buruak tu rumah. Ya kau mak kau lah tak sasak mana kau. Sibuk lo nya dia Ada rantau rezeki orang tak, anaknya Mak? guys. Kalau ada rezeki seketik. Mudah-mudahan doa juga lancar rezeki ya di Aduh lo tu ada nak kasih Yo. banyak yo dah. Lancar jo Yo. rezeki udah. Wah balik lah ya. Yo lah. Balik lah mak. Yo Wah. Yo dah. Yo. Lelo dari. Yo. itulah dia no. Kayu tu mah bantu jago je piti. Ku nang bansai ku mah bantu mabihan wae rumah tu lah kada habisan yo. Nampak saya jo nampak gunung nyo ma. Nampak dia ma contoh kini ko pulang pitih awak dia go jo pitih nyo ma. Nampak saya ko jo nampak gunung nyo ma. Mangambil nama rumah untuk buru amak ko. Yo kada jo lah hang mengadu mah yang belum medugang lo hang. Di mantau lo di siya ma rumah lah. Itulah dia yang dulu balimo ang ketek-ketek tau ruih den. Kini den sugangnya nak tau ruih dang deh.
Tumanga kada na mampihan surang anak madolo na badula udah juni tadi gaya. Tumang ko kami pa iyawan bagatiganti mga suhama. De tula ni maacha. Aden di hagoy pitinyo. Namuanya mga magubalo na lay. Baca magubalawan, cang kabaw din. Kabaw ada gubalo urang ma uang kay kali gubalo urang balia. Tapi malah parang malah samoja pa jagete balia. Lo mentang semua dia punya ketek au retuan dan. Yun na lang te ka de mo ya mak surang ma tapi dari baco ka udah juni tadinya na muah do kasi dihago aja piti-piti na panggaan ka den mantang ni bansai. Dan itu dah perlu dan ke dalam lo. Di ko tuntulo la den pulang lo kumada lo ma sayur tadi taba aka ko talakari ang taluna. Yo la ma den pulang lo ma. Payang lah. Yo. Beli lo deh. Lalu ang badagun kalau banda tu ah. Deh. Temah lah den lu. Lihat do ye kulah dan aku lagi depan hangit oh. Oh sakit nanti ciri lah den kuatang ye lu tu. Dua ye, dua tang di batang ye ko. Ai depan neh wah. Jauh nama tang ye. Banda ketek ko lah ha. Li, angit terompa den na. Bacar mereka. Aji lagi kadang ha. Deh, lagi rumah aja mak dan kola ya. Kaman tan sayu gaya. Ma! Ola! Aduh, rumah bunyi dah. Kosong mah kita dengan mah. Ha, tu mama ada na. Ma! Bayu ya mak dan manga mak dan ko. Mak dan kola lah mangusau. Awak Ang namay ko. dia ama mangucau dia ama namuhe ko. Di aw ang namuit. Jalan mencita umpan na nyuit ma ya tua. Namun diri ma no. Tempanyo kecil sang kebun mah diri ma. Diri nga ada naman. Ibu maka denda. Paano ibo-ibo nga din ma. Tama mo kaya sang kebun diri ma tadi itu. Tidak. Ini diri mangada naman adyan kay mas kete-kete duo tua. Anin sa medyo ma. Wow, din sang ko kamambuhe gaya makabanda ko kaya. Yung nga rin lang manda naman. Matanturi din nagagaraw niya sa pinabalian na nanya kay mama. Ano? Alah to ha trompar lah nyuit jawah dalam pale kamah nga balian tromparan. Na dopi tirin no ma. Matanturi no kajalo tong pamay liet wal tanturi kan wa. Ada lo suga mengajar tromparan ni dia. So sa'yo to ha. Ini ka na ma din jowo nyo ma. Mak din nama undi juga. Ama Mak din nama undi juga. Jadi kaya aja bodoh. Iya. bukan di panggaan buat kami jauh. Buat lah itu pada lo gaya tu nyolai. Mata payawan mo ba? Mata sadya nga hanon sadya nga payawan nga kuce. Wah, lah. Menit. Hindi na pena ne pong tulan ni ada nan gigi apa nan gigi di lakang sini itu mah. Apa dah nama? Wayo, ana ta dun tuang lawang ko do hele bali dene kasi urangan saya pong nga kasi urang do. Galawa ada mo dindalan de ko ada mo tadi ya. Ipon sangai ambil siapa? Tuh, engkau ya. Magaw ke cedo. Ada untuk pulang selanta. Abang ko ba? Serius abang ha? Itulah na sa ako pesawat lah latiboro ah. Ibo, ano ba? Natapasan lo tiket ah. Tiket la tambia gay la ko mo dito. Abang ko naman. Pagawat mo, naman mo. Pak Acang. Ano na tayo sige la. Ang mga gubalo na ma, lulay. Cang kabaw.